Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 8 mac, 2026. Ruaza Azi TV torfóttun añí amor hóboror surhí. AR er cótorore gun fire, maafua duizon seriously gail, Camp 80. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Army, AR e húson gorór. Tará zasé ARSA r member buli hoói, fura Camp 80 mazé hátiyaror operation cúru goijjé. ARSA r member buli hoói hoói, an civilian ókkolor uore zulum ar gun fire ókkol gorí, maafua duizonor gaar mazé guli fori, fua beca beci seriously gail óiye. Gail óiye dé hítara zasé B-41 or Mazi Sultan. Maafua duizon gail óiye dé héçe bútore gura fuawa, masum bacca, base ne no base biccac nái. AR er Nobi Hóson gurufór maincé ARSA r member buli hoói hoói guli maredde héçe, cótorore gun fire goijjé dé héçe, maafua duizonor gaar mazé seriously guli foijjé. Ze guli marar zoriya fura Camp 80 mazé am civilian ókkol beca beci ferecanit fori giyói. Nobi Hóson guruf AR ye ARSA r member buli hoói dhoilla bodhoilla operation gora forer hoiyóre zasé an civilian ókkol maredde, yián zasé fura Rohingya koumolla buli beca beci ferecanir hóbor. Camp 80 asé dé head mazir loi sual juab. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum, bái sáb. Walaikum assalam. Ji, onore ekkán zoruri ciz loi kol di dé, one to uggúa Camp 80 r head mazi, ehón to ére beca beci gun ókkol fire gorér. Yiánor mutallek one hoddúr zon update? Yián giya wa Nobi Hóson gurufór, Jobiullah asé dé, Jobiullah loiyóre, Jobiullah or uggúa giya nai, Nur Hacim Madi hoiyóre. Ji, ji. Toi ítara oinno kemfottú 20-40 zon fuain ainné, 20-40 zon fuain ainné, or kemfottú ri. Ji, ítara ji. Górot hána, ítara góror mazé tiya foicá di rakíyore. Ji. Bibinno dóronor, mani kún harabi gorí bola tara ei gorí. Ó, ére to. Ji, ji, ehón to ítarar AR maincé to ére bout maincé añáre hoiyé dé ki, mane ítara cótorore guli maijjé, ehón maddani fuar gaar seriously guli foijjé. Ji, ehón ítara to ére aiyóre direct ére giya wa Fulgatala hoó dé, 32 hoó dé, ére aiyóre goijjé goi dé, tine tuñí bole. Ehón bolokor manúic zon to ehón zani faijjó. Ji, toi one ehón kemfot asó né, one uggúa mani head mazi hísafe ehón one safety asó né? Onore ítara ehón humki tumki den né hono? Ehón ki hoilé goto 24 tarík foóru añár góror bou fuaindóre tará gúm no goré, or kemfor gurufór fuain gola diyóre nirjaton goijjé. Tarfore abar maiyafua ókkole morotfua duizon loi góliyoré mairdór goijjé, ehóno hospital bótti. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.